Raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Thawhṭhan zarh nganak chung nithum ni Baibal Thiang kan rel hnga dingmi cu Lamkaltu a ngan 15 a hme pakhat in paruk tiang. Judea ram in mi cheukhat kha Antiok khua ah khan an ra i Moses nawlbia nih a kan cawnpiak bangin nan cuarpar nan i tan ahcun khamhnak nan hmu kho lai lo tiah unau pawl kha an cawnpiak hna. Paul le Barnabas nih khan cu kong cu fakpi in an al hna. Cucaah Paul le Barnabas le Antiok khuami cheukhat kha Jerusalem khua ah hong kal hna seh law hi kong ah lamkaltu pawl le upa hna kha hong tong hna seh tiah bia an khiah. Khrihfabu nih khan an hei thlah hna i Foinisia le Samaria an hei tan pah ah khan zeitluk in dah Jentail mi hna nih Pathian lei ah an i mer tinak kong kha an chimh hna. Cu thawng nih cun unau vialte kha a lawmhter ngaingai hna. Jerusalem khua an va phak tikah Khrihfabu le lamkaltu hna le upa hna nih khan an rak conglawmh hna i anmah thawngin Pathian nih a tuahmi vialte kha an chimh hna. Sihmanhsehlaw zumtu hna lakah khan Farasi bu chung i a simi an rak um i cu hna nih cun an i thawh i, Annih cu cuarpar nan i tan lai i Moses nawlbia kha nan zulh lai tiah ti awk an si, tiah an ti. Hi bia ruahṭi awkah hin lamkaltu hna le upa hna kha an i pum. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Johan a ngan 15 a hme pakhat in pariat tiang. A biatlangpi Jesuh cu mitsur ruang taktak a si. Mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka Pa a si. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha ka tan dih hna i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thianh hna. Nannih cu kaan chimhmi hna bia thawngin nan thiang cang. Keimah ah hin i peh u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Mitsur nge nih amah tein thei a tlai khawh lo i a ruangah aa pek lawngah a tlai kho bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Ka chungah a um lomi cu mitsur nge car bantuk lengah hlonh an si ko. Cu bantuk nge cu an pumh hna i mei ah an paih hna i cuka ah cun an kang dih. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Nannih nih thei tampi nan tlai thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka zultu i nan i can ning cu a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawi Khrih ah zumtu dawtmi nulepa unau vialte hna, nan dam ṭha cio hna maw? Bawipa nih nan umnak hmunhma kip cio ah daihnak in pe cio ko hna seh. Pathian nih kan dawt, kan nunnak a ṭha bik in lam a hruai i vawleicung zawtnak fahnak, ngaihchiatnak, kan intuar khawh lomi tukforhnak phunzakip chungin an kan huhphenh i hi bantukin a sunglawimi tukmi ni le caan hna zong damnak te he an kan phakter lawng si loin hi bantukin RVA Hakha Chin hmang in Pathian bia i hrawmṭi kho dingin caanṭha ka hmuh tikah hin kan biakmi Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i hi bantukin an kan zoh an kan ngaitu zumtu nan dihlak cung zongah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe hna seh. Nan cung a lunglawmhnak tampi ka ngei ko. Nihin ni hi Pathian nih an kan pekmi ni sunglawi ni a si. Nihin ni caan ah ke in khual a tlawngmi si hna seh, leilawng, tilawng, tlanglawng, vanlawng in khual a tlawngmi vialte hna harsatnak zeihmanh tong lo tein tluangtlam tein nan i tinhmi hmunlam hna nan phak cio khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a ṭha bik in lam in hruai cio ko hna seh. Kutke in tuahṭuannak in paw ai cawmmi vialte hna nan tuahṭuannak kip ah Bawipa nih hlawhtlinnak in pe hna seh. Nan ruahmi le nan khuakhanmi nan tuaktanmi kip ah Bawipa nih khawng pemhnak khawng in pemhter ko hna seh. Nihin kum 2026 May ni 6 kan nu bupi nih thlarau thazaang kan laknak hnga ding caah tiin tlang kan tarpiakmi Baibal Cathiang Johan Thawngṭha a ngan 15 a hme pakhat in pariat. Mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka Pa a si. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha a tan dih hna i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thianh hna. Nannih cu kan chimhmi ka bia thawngin nan thiang cang. Keimah ah hin i pe u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Mitsur nge nih amah tein thei a tlai kho lo i a ruangah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong an chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Ka chungah a um lomi cu mitsur nge car bantukin lengah hlonh an si ko. Cu bantuk nge cu an pumh hna i mei ah an paih hna i cuka ah cun an kaang dih. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a um a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Nannih nih thei tampi nan tlainak thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka zultu i nan i canning cu a si. Khrih thawngṭha bia a si. Maw Bawipa nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Kan Cathiang chungah kan hmuhmi cu mitsur ruang cu keimah hi ka si, nannih cu a nge nan si i keimah he nan i peh lo ahcun thei nan tlai kho lai lo tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh. Minung hi Khrih lo in zeihmanh kan si khawh lo zia le Khrih lo cun mualphonak, thihnak, mihring duhnak nih cun a chuahpi ti kha fiang tein Cathiang ah kan hmuhmi ka si. Rom pariat paruk chungah nan nunnak kha mihring sining nih a uk a si ahcun thihnak kha a chuahpi i Khrih Thlarau nih nan nunnak kha a hruai a uk a si ahcun nunnak a chuahpi tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin kan mihring sinak, kan minung sinak nih in kan nunnak a uk lo i Khrih nih a uk i mitsur ruang a simi kan hrampi a simi kan kungpi a simi Khrih he i pehtlaih kha i thei ṭha tlai kha Khrih nih an kan duhpiakmi a si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi kha a si. Pathian nih hin Khrih he kan i pehtlaih i cu kan i pehtlaihnak a bia le a pumthiang thawng in kannih nih kan zumh i kan thinlung, kan ruahnak, kan tuahnak in Khrih he kan i pehtlaih tikah cun Khrih thlarau le kan thlarau kha an i fonh i Pa Pathian kha ka Pa, ka Pa tiah a kan auter tiah Cathiang ah kan hmuh bantuk tein Khrih he kan i pehtlaihnak in thei ṭha kan tlainak thawngin Pa Pathian a duhmi mi le Pa Pathian a sunparnak kha aa langhter dingah Khrih nih hin an kan duhpiakmi si ti kha tuzing Cathiang ah kan hmuhmi kha a si. Minung hi kanmah ca lawngah sermi kan si lo. Thei kan tlai khawhnak hnga ding caah cun midang caah ṭhatnak tuah, midang caah midang va bawmh duhnak, midang caah nun duhnak thinlung kan ngei i cucu kan tuah hnu lawngah midang nih an kan ei khawhmi thei, midang caah ṭhathnemmi thei kan tlai khawhnak ding kha a si ti kha tuzing Cathiang ah kan hmuhmi kha a si. Thingkung nih amah ca lawngah thei a tlai bal lo i nika zong amah ca lawngah a tlai bal lo. Tiva nih amah ti ai ding bal lo i pangpar zong nih amah ca lawngah a par bal lo. Sermi thil vialte hna hi Pathian nih a sermi thil vialte hna hi midang ca nung ding le midang nunnak he i hrawm dingah sermi kan si ti kha a langhter. Minung zong pakhat le pakhat i bawm ding le pakhat le pakhat harsat caan ah i bawmchan ding in vawlei ah ser kan si tiah Pope Francis zong nih khan a chimmi kha kan hmuh. Kannih hna zong vawlei nun caan tawite Pathian in kan zuah chungah hin khuami he, sangmi he, midang he daw le rem tein, dawhria tein nun hi Pathian nih an kan duhpiak i kan nunnak caan tawite hi sullam a ngeimi te le chingchiah awk a tlakmi tein nun hi Pathian nih an kan duhpiakmi a si. Midang caah ṭhathnemnak tuah duh lo, midang bawmhchanh duh loin kanmah hmuhnak, kanmah miaknak, kanmah ngeihnak thinlung lawng kan neih a si ahcun cucu nun man ngei lo le nun a carmi, thei a tlai lomi nun a si ti kha Cathiang ah kan hmuh. Rili thi kan timi hi a luang lei lawng a lehkhan i a chuak lei a um lo tikah cun a nungmi saram zong an um kho lo i midang ca zongah ṭhathnemnak a pe lo ti kha kan hmuh. Cu ve bantuk kannih hna zong nih a lut lei lawng kan duh i a chuak lei kan sian lo si ahcun thei kan tlai kho lai lo i mi nih herhmi ah kan cang kho lai lo. Voikhat cu mirum pa a rum taktakmi hi a um i midang caah ṭhathnemnak zeihmanh kha tuah a duh lo. Hmuhnak lei lawng kha a duh. Phaisa an cawi zongah coih duh hna lo. Mi harsat caan zongah, mi damlo caan zongah bawmhchanh duhnak thinlung a ngeih lo tikah cun a thinlung chungah lawmhnak, hnangamnak kha a um kho ti lo. Voikhat cu thingtang ramtang ah a va kal i thingro a tlu a kiakmi kha mipa pakhat nih a liang in ai put ai cawimi kha a hmuh tikah aw thingkung hmanh nih pei a thih hnu a ro hnu hmanh ah midang caah ṭhathnemnak a pek midang na herhmi ah a cang mu thingkung nak maw keimah hi nun man santlai lo deuh ka si midang caah ka nung lo ruangah pei ka nunnak zong lawmhnak ah um khawh lo hi tiah a ti i a lung ai thleng timi kha tuanbia ah kan hmuh. Kannih hna zong lawmhnak taktak, hnangamnak taktak, daihnak taktak kan timi hi hmuhnak lei ah si loin peknak lei tu a si ti kha Khrih nih kan cawnpiakmi kha a si. Midang nih ei khawhmi, midang nih duhmi, midang ca ṭhathnemnak a ngeimi thei kan si khawhnak ding ahcun Khrih he kan i pehtlaih kha a biapi taktak mi ka si. Khrih lo cun kan nunnak hi santlai lo ah cang i Khrih lo cun kan nunnak hi thei a tlai kho lo timi kha tuzing Cathiang ah kan hmuhmi a si. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, hmailei kan nunnak ah hin Khrih nih an kan umpi zungzal in an kan umpimi a Cathiang le a pum thiang in Khrih he hin i pehtlai peng ko hna usih law cuticun thei ṭha kan tlai i midang caah nun a ngeimi, midang caah ṭhathnemnak a ngeimi si hram ko hna usih. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Chin hruaitu hna kan i dawh timi ca chungin Pu Ral Hmung kong kan rak chim lai. Pu Ral Hmung cu Subedar Cung Ling le Pi Ni Cuai nih 1924 February ni 12 ni ah Hakha khuathar ah an hrin. A hmet lioah Hakha ABM sianginn ah a kai. Tangli a awn hnu ah Falam ah a kai ṭhan. Cu hnu ah Yangkung St. John High School ah tang sarih tiang a va kai ṭhan. Sianginn a kai lio sianguk bawi Rev. Wilson nih a dawt ngai. Tanghra na awn ahcun England ah kan kuat lai i ca kaan cawnter lai a ti. Vanchiat ah Japan ralpi a thawh ruangah 1942 kum ah a khua Hakha ah a kir ṭhan. 1940 kum ah Tawngu khua Church of England Khrihfabu ah tipil a ing. 1942 in 43 kum ah Hakha ah Bu Zahu te nih an tuahmi Western Chin Levies ah ralkap rian a ṭuan. 1943 kum ah Mirang acozah le an ralkap hna cu India ah an zaam dih tikah Japan ralkap ah a ṭuan ṭhan. Japan ralkap LT-COL Umrah kuttang Burma National Army Intelligence Officer ṭhohhlanzi upa rian a tlai. Cu rian a ṭuan lioah Mirang ralkap nih Huallam khua ah an ṭhial i thong a tla. India ram Imphal thonginn in Calcutta thong ah an ṭhial ṭhan. Culio caan cu General Aung San le Mirang hna kha an i kom ṭhan caah Pu Ral Hmung cu Kawlram ah an rak kuat ṭhan. Thong chungin a luat hnu Simla khua i Brig L.B. Naylor sin a phan tikah National Intelligence Officer a ṭuan ṭhan i BCCAO a voilinnak Crop uktu bawi LT Kile sinah an kuat. Japan ral dih in Hakha a phan ṭhan. LTCOL Ot nih Falam ah a auh i Fortune Battalion sinah senthut in a ṭuanter colh. Culio ah tlangcungmi le Kawlram hmunrawnmi hmunkhat ah luatnak lakṭi dingin an rak zuam i an i sawm lio caan a si. Mirang bawi nih Mirang kuttang maw um nan duh rih, luatnak maw lak nan duh tiin a hal lio ah Pu Ral Hmung nih luatnak lak ka duh tiin a phit ruangah a thin a hong i cu rian cun a phuah i Hakha ah a kir ṭhan. Falam i a um lio ah Frontier Officer Mr. Stevenson nih a theihhngalhmi a si caah a auh ṭhan i Baptist Health Inspector a kaiter. A dih in Kachin ram Myitkyina ah an ṭhial ṭhan. Cuka i rian a rak ṭuan lioah Area Medical Service Director Dr. La Phing he ai theihngalmi an si caah Falam ah an ṭhial ṭhan. A rauhhlan ah a rian cu ai phuak i ramrian lei ah a lut. 1954 kum thimnak zongah siseh, 1956 kum le 1960 kum thimnak a um lio caan zongah siseh, Hakha peng in MP ah an rak thim. 1958 kum ah Phahsahpahlah party cu pahnih ah an i ṭhen i amah cu U Bah Shwe, U Shwe Ning lei Timing phu ah aa tel. Culio ah Timing lei in MP cu paruk, Tanhsi lei zong in MP cu paruk veve an si caah Chin Vuanci Pu Za Hre Lian cu a tla. Cu tikah Pu Ral Hmung nih Tanhsin lei in Pu Thang Lian kha a va sawm i Timing lei cu MP pasarih an si cang caah acozah a tuah khawh cang i 1958 October thla ah U Thang Lian cu Chin Vuanci rian an ṭuanter. Timing Phahsahpala party hruaitu na si ko nain nangmah nih pei Chin Vuanci cu na ṭuan awk a si ko cu tiah a kuttang rianṭuan hawi hna nih an ti caah 1959 March nithum ni ah Chin Vuanci cu amah nih a chaan. Kawlram Tamada U Mat Ui Maung hmaiah a dir i bia aa kam. 1960 March thla general election lio zongah nationality in amah nih a tei ṭhan hna. Culio ah Pu Thang Sun nih ka cuh lai a ti nain Pu Ral Hmung nih rak ka ken ko law vuanthok rian kaan pek lai a ti caah aa ngol. Asinain Pu Thang Sun nih cun a ka hlen rian a ka pe lo tiin Election Tribunal Court ah taza a cuai i sihni an i lak veve i Falam Town Hall ah an rak ceih. 1961 April ni 17 ni ah biachahnak degree cu an hun chuah i an pahnih in kum nga chung MP i cuh kho hna hlah seh tinak a si. Cuticun amah cu MP in phuah a si hoi i a ai ahcun Pu Hrang Nawl nih a hmuh. Hi hnu cun biaknak lei ah a pum aa pe i 1949 in 52 kum tiang Hakha Baptist Association Secretary rian a ṭuanpiak hna. ZBC, EC le MBC thilri zohkhenhnak committee zong ah aa tel. 1992 March nihnih ni ah ralbawi General Ne Win Hu nih Revolution Council a hung kai i Ramrian tama ramrian tama paohpaoh an rak tlaih tikah amah zong India lei ah a rak zaam. Amah cu meithal hriamnam tlai in acozah dodaltu a si lo caah 1966 kum ah Aliwin khua a rak phan ṭhan. Revolution Council nih a rak auh i 1969 kum ah Transport Department ah Additional Officer rian an pek. A ṭhet Chin Dui hrawnghrang khi an va zohkhenhter. 1972 kum ah TNC Department ah State Officer ah rian an kaiter i Hakha ah rian a ṭuan. Hi hnu cun Kalay ram, Loikaw, Rakhine ram, Sittwe ah aa ṭhial i 1984 kum ah pension in a tlung. Acozah rian a ṭuan lio zumh awk le bochan awk tlak le dawtnak velngeihnak he rian a ṭuan caah Kayah State People Council zong nih siseh, Rakhine miphun zong nih siseh sui medal an pek. 1980 June thla ah Kawlram acozah nih Naingaih Kungi second class medal le phaisa 15,000 an pek ṭhan. Chin Wanci a ṭuan lio ah Mangki zung kha Falam in Hakha ah amah nawl in a ṭhialter hna. Cabinet nawl loin nangmah nawl in na ṭhial an ti caah a rian in an phuah. Amah caah cun sunghnak ngaingai a si ko nain ram le miphun zawnruahnak in ṭhialtermi a rak si caah a tefa ṭhangthar hna caah cun ro sunglawi ah a cang. A rian in an phuah ruangah ramrian pension zong a hmuh lo caah keimah i ka pension cu Hakha Myodaw hi a si a ti ṭheo. A hnu ah Baibal sianginn a kai ṭhan i 1985 kum ah Taungu Anglican Church in Bishop Gregory Hlahcaw nih deacon ordination a pek. 1986 kum ah Mandalay in Bishop Myawa nih priest ordination a pek ṭhan i Kalay ah a chiah. 1999 October 3 ah Hakha an inn ah sertu Pathian sinah aa din. Amah philhlonak lungphun cu Hakha khuathar Carson Baptist Church velchum ah an tuahpiak. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. A sung cem Ṭa le far hna i dawt thiam hi thluachuahnak Vawlei cung sui ngun nih cawk khawh lomi chungkhar i dawt a sung cem. Aaron luthlung in a luangmi chiti a dong lomi thluachuah. Caan tawite nun Bawipa tel lo nun hi lungrethei le vansang au in kan um tawn. A caan ah hin cun mitthli he kan um, Bawipa hruai lo nun a har. Bawipa thlarau in kan sinah um law, lawmhnak in kan khat lai. Aw, a poi hringhran dawtnak um lomi a poi tu. Ai dawh bikmi lili par, unau rualrem a sung cem. Ai dawh bik lili par dawtnak. Dawtnak in kan khat lai. Aw, a poi hringhran dawtnak um lomi a poi tu. Ai dawh bikmi lili par, unau rualrem a sung cem. Ai dawh bik lili par dawtnak. Aw kan nunnak hi aa sung tuk. Aw kan nunnak hi a sung tuk. Ai dawh bikmi lili par, unau rualrem a sung cem. Ai dawh bik lili par dawtnak. Ai dawh bik lili par dawtnak. Chungkhar dawtnak. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.